ndikhethe umntu wonke ogama nethamsa njika ngabe sasizokutha ngobulisi ncama ukuthi nje niyajoyina kanti ukuthi yajoyina wasuka sa-stress sokuba ayingabisoza ngoba zakugilisa ngoba nalugilisi kathi lo-80 sikhulu ayinamsebenzi into oye uyikhumbula ayinamsebenzi whether yiyo okanye ayiyo kanti ibaluleke uba uhambe xa nto nje engenzuzo angifunda le chapter uthe qatha intetha yesilu ethi noxa efile nje usathetha ngoba uyakhuzwa into beyithethe ixesha ethi Nkosi sikhulu uhle into baxa ngumuntu uhambe ungalindi inkqubo kakhulu ekhaya yoqoqa ale nguwe okhumbula nothi inkqubo kakhulu ekhaya anamsebenzi uba uthi qatha kodwa ubekho uthi qatha uwe noba uhlutshwe indlala kodwa ubekho uthi qatha ngoba unyana wolahle uthi iBhayibhile ekwaphalaphala ekude le yokile makathixo kusisikhulu ekwaphalaphala sakwingqo baleke kangumuntu sikuye ingqondo and futhi uhle ubuthethe uba uye kweqatha lwethile noba sithina isizathu soba kuthi qatha ayikokwangu ukuthetha kakhulu thamsanqa lam nje kumiswa abaphambi kwenu le nto ndibona uba mandithina ngayo kodwa ndicela nje ukhe ndivule iKrismesi asinaxesha le mvuselo iqale kakuhle iqale phambi kothu ngeli xesha kavuka yiyo le akho nto lahlekileyo kuba iseyiyo nganikhathazi oko besisiza nayo uzothi kangoku uzusasilapha ngo-7 esisembiweni uzawufika kumathambo exesha ethile ngomadoda sawanxiba apha sawumadoda apha kodwa phambi kwakho ncede ndibowaqamangela ukutshile nje ukuthi nje ukuthi qweke emveni kwawo ndifumane abe mabini kulaa zawunxiba emveni kwalaa zawunxiba ndifumane abe mingubo esilikhethi ibe yintombazana ibe ngumama ndizawuboma ndithina ndiyacela sele nindiqale kakuhle ukuqhuba ngokundipha ispace esisam esi kanti siba ngohlobo ispace ndikwenje le chapter vela apha ndizokwazi ukunxibelana nomhlabeni kanzima ngami ukhe nagcwala apha ngaphambi kwam ndizokwazi ukubona ndizokwazi ukugilisa uba ndizawugilisa kwazi ukuba sibona and uyohlabelayo omnye qha yeka ingoma kamakhulu wakho ayinamsebenzi xa uvule usebenzisa hlabela kumabechuthi yengene ungakandilisa izonke iikhona zile uzefika i-action ngoba ulinkume ngeke umuntu ohlabelayo yonke into lapha ndozaba ndingandibonela la macala kodwa ube straight please isoke ngakeni sifumane ukwaqama ngezitshila nje